وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال oleh yang demikian, itu kan? Hah? Sampai mana? Surat berapa? Wa ba'du qala, muka surat 28, paragraf kedua selepas ayat Al-Quran. Wa ba'du qala, demikian juga Islamnya, zahir dan batin. Pada zahirnya, sampai sana sudah. Jul yang kasih tahu itu. Seseorang yang mengaku dirinya Islam situ kan? Wa ba'du qala, seseorang yang mengaku dirinya Islam dituntut agar menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang mengaku dirinya Islam dituntut agar menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhannya. Katakan kepadanya, Anda buktikan jika Anda adalah orang yang sebenar. Sebagaimana Nabi Allah Ibrahim ketika Tuhan berfirman kepadanya, Islamlah olehmu. Katanya, Islam aku bagi Tuhan Rabbul Alamin. Sewaktu beliau dimasukkan oleh kafir Namrud ke dalam manjanik untuk melontarkannya ke dalam api, malaikat di langit bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkata, wahai Tuhan kami, inilah dia kekasihmu Ibrahim yang ditimpa bala dan engkau sendiri sudah maklum tentangnya. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, pergilah kepadanya wahai Jibril. Jika dia meminta bantuan kepadamu, maka engkau tolonglah dia. Jika tidak, aku sendiri yang akan menolongnya. Mentelah lagi dia kekasihku. Lalu Jibril pun datang menemui Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dalam keadaan sudah terlontar ke dalam bahang api itu.
Kata Sayyidina Jibril alaihissalam kepadanya, adakah anda mempunyai apa-apa hajat? Beliau menjawab, aku tidak mempunyai apa-apa hajat kepadamu. Hanya aku berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja Tuhanku. Kemudian Sayyidina Jibril alaihissalam berkata kepadanya, anda meminta dengan Tuhan anda. Maka jawab Nabi Ibrahim alaihissalam, dia terkaya daripada permintaanku kerana dia sudah pun mengetahui hal aku. Tegasnya, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tidak meminta pertolongan kepada yang lain selain Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana dia telah menyerahkan kepada hukum Allah Subhanahu wa taala lantaran dia berasa cukup dan memadai dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala untuknya. Malahan dia terkaya daripada tadbir dirinya sendiri. Kerana beliau sedar betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala memujinya sebagaimana firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa Ibrahim alladzi waffa, dan artinya, dan Ibrahim itu orang yang menyempurnakan janji. Ada ulama mengatakan Sayyidina Ibrahim mengasingkan makanannya untuk orang yang datang menemuinya, menyerahkan anaknya Ismail untuk disembelih dan menyerahkan badannya kepada api. Ketika Sayyidina Ibrahim enggan meminta bantuan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam, lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Artinya, hai api, menjadi sejuklah dan selamat atas Ibrahim. Maka api itu pun padam. Jika Allah Subhanahu wa taala tidak berfirman wasalaman, pasti Sayyidina Ibrahim binasa daripada sejuk. Ada ulama berkata, Allah Subhanahu wa taala menghampiri hati Sayyidina Ibrahim dengan nur redha dan kasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Ibrahim. Senang saja Sayyidina Ibrahim menyerahkan dirinya kepadanya dan menyelamatkan hatinya daripada melihat pertolongan makhluk. Jadi, api itu tidak akan menjadi sejuk dan menyelamatkannya kecuali hatinya bertawakal dan menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, fahamilah wahai orang mukmin bahawa seseorang yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ditimpa bala dan qadar, sesungguhnya Tuhan itu menolongnya, menguatkan kesakitan yang dihadapinya, serta menghilangkan perasaan takutnya terhadap bala ujian tersebut. Jika syaitan melontarkan anda ke tempat yang membinasakan anda, katakanlah kepadanya, aku tidak berhajat kepada engkau. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang aku hajati. Jika anda berbuat demikian, nescaya Allah Ta'ala menolong anda daripada kepanasan api dunia. Fikiran tadbir itu juga menjadi sejuk dan selamat, di samping mengurniakan anda nikmat dan kemuliaannya. Guna kata musannif, ketahuilah. Okey, kita sambung lagi pengajian kitab kita Tanwirul Qulub oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala, dan kita masih lagi bercakap pada topik bala, tragedi bala dan kesusahan akibat tadbir.
Kita masih lagi bercakap topik itu. Dan dari sudut kefahaman kita terhadap topik itu adalah bagaimana kita melihat bala itu, ya, yang kita istilahkan sebagai bala, yang kita istilahkan sebagai bencana, yang kita istilahkan sebagai musibah. Sisi lain kita mengistilahkan sebagai ujian, ya kan? Nah, bagaimana semua itu mampu atau boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sedang belajar tentang itu. Betul, Midi? Nah, dalam arti kata yang mudah, ada bala, ada musibah, ada bencana yang menimpa kita. Nah, itu lazim saja kerana kita berada di padang takdir. Justru di padang takdir itu menghimpunkan segala bentuk, ya, segala bentuk qada, qadar Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Betul kan? Nah, Allah yang Maha Tahu, Dia akan menguji hamba-hambanya. Itu berdasarkan kepada firman Allah. Kita baca, ya. Ahasiban nasu an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Itu di antara dalil. Apakah manusia menyangka, mengira mereka cukup dengan mengaku beriman? Ya, cukup dengan mengaku beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka tidak diuji. Ya kan? Dalam konteks induk bala, musibah, bencana, kita sebut ujian. Nah, Allah menjelaskan sendiri, ya, dalam Al-Quran. Ya, Allah menjelaskan sendiri dalam Al-Quran bahawa tidak memadai, tidak mencukupi dengan kita mengaku beriman. Nah, itu hal yang disebut oleh Allah. Ya, sehingga Allah SWT menguji kita. Betul. Hasil daripada ujian Allah SWT itulah nantinya yang akan menjadikan kita orang beriman atau sebaliknya, ya, di sisi Allah SWT. Nah, jika begitu, ujian itu pasti, ya. Ujian itu pasti. Tinggal lagi bagaimana kita menghadapi ujian itu, ya. Bagaimana kita menghadapi ujian itu, bagaimana kita menghadapi bencana itu, bagaimana kita menghadapi bala itu, bagaimana kita menghadapi musibah itu, ya. Dan terus menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita sedang belajar, ya. Nah, apabila kita menyebut bagaimana, nah di sana ada metodenya. Langsung, tidak langsung ada metodenya. Ya, ketika kita berdepan, tidak merusakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Jelas? Nah, kemudian musannif mendatangkan kepada kita beberapa sirah, beberapa sejarah, beberapa kisah terkait dengan orang-orang yang pernah ditimpakan bala bencana. Ya kan? Ada 3 kisah yang sedang kita baca, yang sudah kita baca. Dan kita masih lagi berada di poin yang ketiga itu. Ya. Dari sana menunjukkan kepada kita ada orang yang ditimpakan bala bencana, kemudian rosak hubungannya terus dengan Allah SWT. Betul. Kemudian yang kedua, ada orang ditimpa bala bencana, mereka kembali berhubungan dengan Allah SWT. Betul. Nah, itu yang kita bincangkan sudah. Dan kemudian musannif membawakan kepada kita kisahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam berdepan dengan ujian, berdepan dengan bala, sedikit pun tidak merusakkan hubungannya dengan Allah SWT. Ya kan? Bahkan bertambah kukuh, bertambah teguh, bertambah baik hubungannya dengan Allah SWT. Nah, sekalipun itu adalah kisah, tapi sisi pandang besar adalah mengutip pelajaran di dalamnya. Ya, kita mengutip pelajaran, itu yang penting. Antara yang telah kita kutip sudah, ketika kita berdepan dengan bala bencana, jangan kembali kepada akal kita, itu kan? Jangan bergantung dengan akal kita. Sebaliknya, bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu antara yang kita bincang sudah dan kita ambil pelajaran. Betul? Paham kah? Nah, nantinya kamu orang bergaduh laki bini kah, mau perang kah, mau apa kah? Jangan bergantung dengan akal, bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala.
Betul kan? Faham kan? Nah, di sana ada metodenya, di sana ada kaedahnya yang perlu dipelajari. Ya, yang namanya bergantung dengan Allah bukan main gantung-gantung saja. Ya kan? Faham Jul? Nah, macam kau kena nombor berapa? Nombor 9 kan? Nah, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kau mau lari saja. Aku dengar mau cuti 2 minggu sudah. Okey, jadi kita belajar. Kita sedang belajar antara lainnya belajar untuk bertawakal kepada Allah. Ataupun istilahnya adalah bergantung. Kita sedang belajar ya, bergantung. Kita guna terjemahan saja. Bergantung kepada Allah. Nah, ini satu ayatnya. Pandai orang bercakap ini. Pandai saja orang bercakap. Kita pun mungkin pandai saja bercakap ini. Kita perlu bergantung kepada Allah. Kau pahamkah bergantung kepada Allah itu bagaimana? Nah, kalau soalan itu dikeluarkan, kantui kita kan? Macam orang suruh kita sabarlah. Sabarlah. Nah, padahal dia sendiri pun tidak tahu sabar itu bagaimana. Betul kan? Nah, itu contoh. Kenapa? Kerana ada metodenya. Ini terjemahan daripada tawakal. Ya. Terjemahan daripada tawakal. Nah, sudah tentu tawakal itu ada metodenya. Ya. Ada kaedahnya, ada caranya. Jelas ya? Nah, bukan main cakap saja. Fahamkah? Nah, kita mau keluar daripada keadaan-keadaan main cakap saja. Faham betul? Okey. Kenapa? Kerana kita merupakan orang yang akan berdepan dengan yang kita sebutkan sebagai ujian. Ya. Nah, ujian itu dalam bentuk yang pertama mungkin bala, ya. Kedua mungkin bencana, ya. Ketiga musibah. Ya. Nah, ini istilah-istilah yang lazim kita sebutkan. Nah, inilah akan berlaku di sini dalam bentuk-bentuk begini. Nah, kitalah orang yang akan berdepan. Kenapa? Karena setiap kita memiliki padang takdir sendiri. Sudah ya? Okey. Jadi, kita teruskan dengan kita sedang membaca poin ketiga. Ini tragedi bala yang terkait dengan siapa? Dengan Nabi Nuh alaihissalam. Ya kan? Nah, anak Nabi Nuh, isteri Nabi Nuh alaihissalam merupakan orang-orang yang berdepan dengan bala, berdepan dengan musibah, berdepan dengan bencana. Ya? Tetapi mereka tidak kembali kepada Allah. Mereka tidak bergantung dengan Allah. Nah, akhirnya mereka binasa. Ya? Mereka dibinasakan secara fizikal dan mereka juga dibinasakan secara spiritual. Mereka dibinasakan secara jasmaniah dan mereka juga dibinasakan secara rohaniah. Ya, pelajaran yang kita perlu ambil di sana adalah mereka tidak kembali bergantung kepada Allah SWT. Jelas ya? Okey, jadi berdasarkan kepada kisah yang kita belajar sedikit daripada kitab kita ini, nah, musannif pun menjelaskan kepada kita tentang apa ya? Tentang paragraf di atas itu. Tentang ruh dan tentang rohaniah dan jasmaniah. Tentang zahir dan batin. Ya kan? Nah, ada rohaniah, ada jasmaniah, ada perkara yang sifatnya rohaniah dan ada perkara yang sifatnya jasmaniah. Ya. Sama saja seperti faham kita terhadap Islam. Islam yang bersifat jasmaniah, rohaniah, dan Islam yang bersifat jasmaniah. Nah, hal itu boleh bincang sudah. Sekarang kita teruskan saja. Kata musannif, seseorang yang mengaku dirinya Islam. Siapa yang mengaku dirinya Islam? Kita kan? Nah, kita jangan pikir orang lain, kita. Nah, kita mengaku diri kita Islam. Ya. Secara ilmunya, kita berbincang Islam dari sudut amaliyah. Ya. Islam dari sudut amaliyah. Okey. Dituntut katanya, dituntut agar
menyerahkan dirinya, dituntut. Nah, apa maksud dituntut? Dalam bahasa Arab dipanggil taklif. Ya. Dituntut dalam bahasa Arab disebut taklif. Diberatkan. Nah, istilah taklif itu ada yang menerjemahkan dengan diberatkan, dipertanggungjawabkan. Itu istilahnya. Dituntut. Nah, kita yang mengaku Islam dituntut diberatkan, dipertanggungjawabkan. Apa tanggungjawabnya? Agar menyerah dirinya. Ya. Dipertanggungjawabkan agar menyerahkan dirinya. Nah, kita kembali bercakap tentang menyerah diri. Jadi seolah-olah kita mau belajar hari ini, ya, topik induknya adalah tawakal, bergantung. Ya, itu topik induknya. Nah, di bawah metod bergantung itu adalah menyerah diri. Paham sudah sekarang strukturnya? Nah, boleh tulis strukturnya. Dihafal, diingat semua ya. Tawakal, nah terjemahnya adalah bergantung kepada Allah SWT. Nah, macam mana bergantung kepada Allah? Metod. Boleh sebut metodnya tadi sudah. Ini metodnya. Metodnya adalah menyerah diri. Okey? Nah, macam mana menyerah diri? Maknanya ada sudah kan? Nah, makna menyerah diri itu ada sudah. Siapa yang tidak ingat makna menyerah diri? Siapa yang ingat? Yang ingat, angkat tangan. Nah, Rantau ingat, dia angkat tangan. Jul ingat, Mizi ingat, bagus. Kau ingat ke, Alina? Nah, angkat tangan, baku bilang, ingat, angkat tangan. Okey. Farah Izzati, kau ingatkah? Kau pun orang Sabah juga. Nah, cakap, kau ingatkah? Kau kena nombor berapa? Nombor 7. Nombor 7 soalannya agak keras itu. Okey. Nah, kenapa kau tidak ingat Farah Izzati? Kau ingat mau menikah sudahkah? Kadang-kadang orang mau menikah itu apapun dia tidak ingat. Sampai mau menikah, aku nikah imam. Tidak ingat. Kan betul? Itu yang dibaca, suruh istighfar, dibaca ayatul kursi. Coba istighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi. Habis sampai habis. Istighfar lagi sekali. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu. Dia baca ayatul kursi terus. Kan? Ini orang mau menikah selalu dia tidak ingat apa-apa. Faham tak? Nah, para Izzati mungkin dia tidak ingat sebab dia mau menikah. Kita kasih menikah lah. Okey. Nah, jadi kalau ingat, Mizi kau, semua orang ingat ini, semua kamu orang ingat. Mama ingat dah? Ingatkah? Okey. Kalau ingat, Mizi kau mewakili semua orang. Sebut semula apa? Makna menyerah diri. Sebut secara lelaki, Mizi. Kau ini macam tidak ada talur saja. Ada khutbah. Aku tumbuk dahi kau nanti. Ayam bertelur ikut punggung, kau bertelur ikut dahi toka. Benar dan ikhlas. Aku tidak puas hati pada dia. Kau fas.
Okey, Pak. Ya. Nah, Farahizati, kau ingat yang itu. Baru kau boleh menikah, tahukah? Sebelum menikah, aku tanya 10 soalan. Tahu? Yang mau jadi bini, yang mau jadi laki, bagi 10 soalan. Boleh 10 soalan baru aku bagi menikah. Tidak boleh 10 soalan kau menikah, buat apa? Nanti dapat anak, kau tidak tahu mengajar anak. Tahu tak? Kan, Jul? Pandai saja, bagus. Okey. Nah, itulah maksud kita sebut tadi menyerah diri. Nah, berpegang dengan makna itu ya. Berpegang dengan makna itu disebutkan seseorang yang mengaku dirinya Islam dituntut agar menyerah diri. Nah, makna menyerah diri kita sebut sudah tadi kepada Allah SWT Tuhannya. Nah, itu kita punya apa disebut dituntut tadi. Dipertanggungjawabkan. Taklif yang telah kita sebutkan. Ya, taklif. Nah, itulah tuntutan ke atas kita. Nah, adapun menyerah diri, ya, adapun menyerah diri ini ada dua bentuknya. Okey? Ada dua bentuknya. Satu bentuk rohaniah dan lagi satu bentuk jasmaniah. Nah, kedua-duanya ada di dalam makna yang disebutkan tadi. Ya. Menyerahkan diri secara rohaniah ada di dalam makna pemaknaan yang disebutkan tadi, dan menyerahkan diri secara rohaniah, secara jasmaniah pun ada dalam pemaknaan yang disebutkan tadi. Cuma Walid mau perbetul saja. Okey? Tadi disebutkan sama saja Mizi sebut, sama saja Fas sebut. Nombor 1, nombor 2. Sekarang tukar ya. Yang nombor 2 itu menjadi nombor 1. Yang nombor 1 menjadi nombor 2. Faham kah? Tukar kedudukan saja jawapan itu tadi. Faham kah? Nah, baca rantau yang setelah ditukar itu. Benar dan ikhlas. Kau tadi saja aku perbetulkan. No, itulah tertib tu. Nah, yang pertama ya, yang pertama kita tukar sudah. Tukar sudah ya? Faham kah Tul? Nah, kau baca yang pertama. Nah itu nomor 1. Nah, di sana di sini nomor 1. Betul? Nah, itu terkait dengan rohaniah, redha dengan ketetapan Allah SWT selama mana kita sidq wal ikhlas, selama mana kita benar dan ikhlas. Nah, itu nomor 1, sifatnya rohaniah. Dan yang kedua, rantau. Nah, patuh dan taat kepada ketetapan Allah SWT. Panjang lagi ya. Nah, aku mau ambil kepalanya itu saja, mau tunjuk di sini. Nah, itu jadi nomor 2. Nah, pertama terkait dengan rohaniah, yang kedua itu terkait dengan jasmaniah. Kedua-dua pemaknaan adalah sah di sisi ahli sunnah wal jamaah ya. Selama mana kau berpegang dengan makna itu, nah makna itu adalah makna yang disepakati oleh para ulama. Jelas ya? Okey. Jangan berpegang dengan makna yang tidak disepakati, yang syubhah dan sebagainya. Nah, itu perlu beringat ahli ilmu. Okey. Katakan kepadanya. Walid pun tidak tahu teks asalnya macam mana. Teks klasiknya macam mana. Teks klasiknya. Lanjutan tadi. Katakan kepadanya, begitu kah? Okey. Faham sudah. Jadi dalam teks klasiknya itu lebih betul ayatnya. Ya. Maksud mudahnya, jika kita benar menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka buktikan. Maka tunjukkan. Itu maksudnya. Ya. Jadi katakan kepadanya, jika kita benar. Yang demikian itu bunyi di sana kan? Nah, jika kita benar seperti mana yang disebutkan
apa? Menyerah diri kepada Allah SWT. Jadi ayat ini dia agak canggung, pengalih bahasa ini. Anda buktikan jika Anda adalah orang yang sebenar, bukan orang yang sebenar, orang yang benar menyerahkan diri. Ghabit di situ. Kita bercakap sudah as-sidq wal ikhlas, ya kan? Anda buktikan jika Anda adalah orang yang benar, ai menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau kita betul orang yang menyerahkan diri kepada Allah, sila buktikan seolah-olahnya begitu. Ya kan? Sedangkan hal ini menjadi tuntutan, menjadi taklif kepada kita. Ya kan? Jadi kita buktikan bahwa kita orang yang menyerah diri kepada Allah. Aku salat, aku puasa, aku itu, aku ini, aku ikut perintah Allah SWT. Nah, itu secara jasmaniah. Belum sempurna itu. Belum sempurna. Paham kah? Nah, ada lagi satu terkait dengan rohaniah. Yang terkait dengan rohaniah itu adalah redha. Ya kan? Yang kita sebutkan tadi. Paham kah? Strukturnya kau paham kah betul? Nah, itu penting itu. Supaya kamu nampak jalan. Nanti tidak nampak jalan. Main cakap saja. Semua orang pandai cakap bersabar, sabar, sabar. Taubat, taubat, taubat. Banyak orang pandai cakap. Orang tidak pernah belajar pun dia tahu cakap sabar, taubat, semua itu. Metodenya itu penting. Okey. Jadi katanya, buktikan jika Anda adalah orang yang benar. Benar apa? Menyerah diri. Nah, jadi kalau kita benar orang yang menyerah diri, berarti kita mempunyai bukti. Nah, buktinya apa? Buktinya kita melaksanakan. Buktinya kita redha. Pertama, secara rohaniah ya, kita redha. Secara jasmaniahnya, kita melaksanakan apapun perintah Allah SWT. Suruhankah, larangankah, nah kita laksanakannya. Jadi kalau secara kesimpulan, redha melaksanakan suruhan dan larangan Allah SWT. Nah, itu bukti. Ya. Okey. Nah, jangan sampai kita mengaku kita orang Islam tetapi tidak menyerah diri. Ya kan? Tidak menyerah diri dengan makna yang kita sebutkan tadi. Rohaniah kita pun tidak, jasmaniah kita pun tidak. Nah, di situ tinggal nama Islam. Tapi hakikatnya tidak. Faham kan? Nah, terkait dengan paragraf di atas kita belajar itu. Demikian juga Islam ada zahir, ada batin. Terkait di sana. Paragraf di atas itu saja. Nampakkah? Nampak kafas? Nampak tidak buta apa? Kalau kau bilang tidak nampak, berarti buta sudah. Itu kita belajar hari yang lalu. Sebelum kita sambung. Ada Islam pada zahir, ada Islam pada batin. Ada Islam secara rohaniah, ada Islam secara jasmaniah. Nah, kita perlu membuktikan Islam, perlu membuktikan Islam. Perlu membuktikan yang kita menyerah diri. Apabila kita membuktikan kita Islam, kita perlu membuktikan kita menyerah diri. Begitu kan? Nah, bukti kita menyerah diri itu pertama secara rohaniah kita redha. Baca, Mizi, sebutkan redha apa? Redha dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita bercakap tentang takdir itu. Padang kehidupan itu. Faham Jul? Redha dengan takdir Allah Subhanahu wa taala selama mana kita apa? Selama mana kita benar dan ikhlas dalam menyerah diri itu. Jelas itu, sangat jelas. Nah, itulah rohaniahnya. Itulah bahagian batinnya Islam. Nah, adapun bahagian jasmaniahnya, bahagian zahirnya Islam, kita melaksanakan yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Nah, terkait dua itu, tinggal yang disuruh, laksanakan yang dilarang dengan redha terkait itu. Nah, itulah makna menyerah diri dan itulah makna Islam. Jadi, dengan sendirinya kita dapat faham ya sebagai ilmu, jika kita tidak redha
dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tidak benar serta kita tidak ikhlas. Dalam masa yang sama, mungkin kita tidak melaksanakan suruhan, meninggalkan larangan. Nah, berarti kita tidak mempunyai sifat menyerah diri. Apabila kita tidak mempunyai sifat menyerah diri, nah berarti Islam, sebagai orang Islam itu boleh disangkal secara ilmiah. Faham kan? Faham Jul? Nah, boleh pertikai lah. Islam macam mana? Tidak redha dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Islam macam mana? Tidak melaksanakan suruhan dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sangkal-sangkal. Bukan kita menyangkal orang ya, kita menyangkal diri kita. Faham kan? Nah. Jadi dua hal penting yang perlu kita lihat ya. Dua hal penting, sisi penting. Sisi rohaniah dan sisi jasmaniah. Ini kedua-duanya ini penting. Ini ada kalanya dalam teks kita awal disebut batin. Disebut zahir, jasmaniah disebut zahir. Nah, dua-dua sisi ini perlu dipandang. Ya. Kerana Islam itu, kita sebut sudah tadi, Islam itu terangkul ya, ataupun terhimpun dengan makna menyerah diri. Nah, terhimpun dua-dua hal ini. Dia tidak boleh satu. Nah, jika jasmaniahmu melaksanakan suruhan, meninggalkan larangan, sedang rohaniahmu tidak, nah itu nifak namanya. Nah, itu kita belajar banyak sudah kan. Itu dipanggil nifak. Tidak ada redha dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Tidak benar dan tidak ikhlas. Nah, itu nifak. Nifak bagaimana dia salat, dia puasa, dia begitu, dia begini. Nah, yang Allah turunkan ayat tentang nifak itu, Allah tunjuk terus kepada orang yang belakang Nabi SAW. Itu kita sebut sudah. Ya. Nah, orang yang salat di belakang Nabi, puasa di belakang Nabi, mengikut syariat Allah pun masih Allah mengatakan lakadzibun, masih Allah mengatakan bohong, pendusta. Jelas ya? Jadi apa masalah jika kita mengatakan orang yang taat, patuh secara jasmaniah tapi rohaniahnya tidak, orang yang menyerah diri secara jasmaniah tapi rohaniahnya tidak, nah itu nifak. Ya. Yang namanya mukmin itu orang yang menyerah diri kepada Allah SWT, rohaniah dan jasmaniahnya. Jelaskah? Kau jelaskan Atul? Nah, kau pernah jelas kenapa nanti jadi Ustazah Atul. Mana Ustazah Atul? Tiada apa? Kenapa tiada? Tidak ada orang nama Atul. Sini ada apa? Diva Natasha. Boleh tahu diva-diva ini seorang saja, Azwan Ali. Itu yang boleh tahu diva-diva. Sebelum ini boleh tidak pernah tahu apa diva-diva. Kan? Nah, tiba-tiba ada seorang Azwan Ali namanya. Diva. Baru tahu bahwa diva. Ha? Bagus Atul. Terus. Katanya sebagaimana. Musannif membawa contoh. Ya, Musannif sekarang membawa contoh kepada kita seorang hamba Allah yang namanya Nabi Ibrahim. Bagaimana beliau redha. Kan? Bagaimana beliau redha dengan takdir Allah SWT. Okey? Nah. Jadi katanya, sebagaimana Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ketika Tuhan berfirman kepadanya, Islamlah olehmu. Nah, ini terkait dengan dalil Al-Quran ini ya. Ketika Allah SWT berfirman kepada Nabi Allah Ibrahim, Islamlah olehmu. Ya kan? Katanya, Islam aku bagi Tuhan Rabbul Alamin. Maka Nabi Ibrahim menjawab, ya, aku Islam bagi Tuhan Rabbul Alamin, bagi Allah SWT. Jadi seolah-olahnya Allah SWT berkata kepada Nabi Ibrahim, menyerah dirilah kamu. Seolah-olahnya begitu. Nah, Nabi Ibrahim menjawab, ya, aku menyerah diri kepada Allah, Tuhan semesta alam. Nah, ini teks redaksinya Al-Qurannya. Sudah boleh fikir ayatnya.
Dalam surah Ibrahim. Qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Ayatnya bunyi begitu. Tidak ingat ayat. Ini baca Al-Quran, cari. Okey. Nah, itu pertama disebut oleh musannif supaya kita melihat contoh ya. Jadi contohnya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bagaimana beliau menyerah diri. Ketika Allah Subhanahu wa taala berkata kepadanya, "Islamlah olehmu, menyerah dirilah olehmu wahai Ibrahim." Kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, "Aku menyerah diri bagimu Tuhan Rabbul Alamin." Dia menyerah diri. Okey, perhatikannya. Itu keadaannya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dia merupakan hamba Allah yang menyerah diri. Sampai-sampai Allah menjadikan Nabi Ibrahim itu model orang yang menyerah diri. Ya. Selain daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim antara orang yang menyerah diri. Ya. Nabi Ilyas antara orang yang disebut begitu. Ya, Allah SWT merakamkan dan menyebutkan nama nabi-nabi ini sebagai orang yang menyerah diri. Tidaklah bermakna nabi-nabi lain tidak menyerah diri, tetapi keadaan yang menimpa mereka, ya, keadaan yang menimpa mereka dan sifat mereka menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang menjadi sebab Allah merakamkannya di dalam Quran. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi siapa nabi yang apa ya, yang kepalanya ada ulat gitu apa? Nabi apa? Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Zakaria alaihissalam yang digergaji dari kepala, kan? Dibelah dua. Nah, inilah. Dan Allah merakamkan sifat menyerah diri mereka kepada Allah semuanya di dalam Al-Quran. Ya. Nanti baca kita. Walid sebenarnya perlu bentang kepada kamu orang antara lain adalah Qisasul Quran, kisah-kisah di dalam Al-Quran. Tapi kesempatan masih belum ada. Yang itu, yang ini, yang itu, yang ini. Mau bentang takut kamu orang nanti jam di sini mah. Keluar-keluar gila saja, keluar-keluar gila saja. Padahal wajar Walid bentang sudah. Sebab itu Walid suruh ingat. Nah, sampai-sampai terpaksa buat satu metod, buat satu kaedah mau kasih kamu orang ingat. Nah, kena paksa begitu. Nah, kita paksa saja mau buat macam mana. Kan? Betul? Walid bersalahkah? Kejamkah? Zalimkah? Nah, kau bilang tidak zalim lagi, aku mau tanya banyak pada nanti. Okeylah. Nah, sewaktu beliau, nah ini kisahnya ya. Sewaktu beliau, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dimasukkan oleh kafir Namrud. Nah, dia raja. Namrud adalah raja pada zaman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ya kan? Di Raja Babylon. Itu kalau kita baca daripada Al-Quran. Berarti dia ada kerajaannya. Namrud, hanya saja Namrud itu orang yang kafir. Nabi Ibrahim alaihissalam adalah orang yang Islam, orang yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sewaktu beliau dimasukkan oleh kafir Namrud ke dalam manjanik. Manjanik adalah satu alat untuk melontar. Kalau kamu orang tengok filem Tamil macam Walid suka tengok filem Tamil. Bohongnya itu kusyuk, tahukah? Bohong Tamil itu kusyuk. Bukan kusyuk tengok filmnya, bohongnya itu. Kan? Okey. Dalam filem Bahubali, kan ada yang digunakan untuk melontar batu. Itulah dipanggil manjanik. Kalau kita sekarang panggil lastik kan, lastik. Kamu orang panggil apa? Budak-budak gantung di leher main mizi. Panggil apa itu? Panggil apa mizi? Kamu orang panggil apa? Yang cabang itu getah tarik lastik, panggil apa? Panggil lastik juga kan? Kecil dipanggil lastik. Tahu tak? Nah, kalau besar dipanggil manjanik. Ya. Ada juga orang Melayu dia panggil turabbi. Almarhum Ustaz Fadil Noh. Orang Arab tanya, bagaimana orang kampung boleh perang dengan polis
Nah, itu peristiwa Mamali tahun 1985. Macam mana orang kampung boleh berperang dengan polis, sedangkan polis dengan senjata? Bilang Ustaz Fadil, orang kampung pakai satu senjata canggih. Apa? Turabbi. Nah, Arab itu bawa terus sampai sekarang. Sekarang boleh tidak tahu. Tapi almarhum Ustaz Fadil cerita, nah, Arab itu ketika dia berceramah mengajar di Mesir, dia bilang Turabbi. Dia masih menyebut Turabbi. Okey. Itu manjanik ya. Jadi manjanik ya, alat untuk melontar. Alat untuk melontar. Okey. Nah, ketika Namrud memasukkan Nabi Allah Ibrahim AS ke dalam manjanik untuk melontarnya ke dalam api. Untuk melontarnya ke dalam api. Malaikat di langit bermohon kepada Allah SWT dengan berkata, malaikat minta kepada Allah, wahai Tuhan kami, kata malaikat, inilah dia kekasihmu Ibrahim. Nah, malaikat cemas. Kerana malaikat itu adalah makhluk. Dia tetap bersifat dengan sifat makhluk. Nah, cemas dia malaikat. Ya, cemas dia. Wahai Allah, katanya, wahai Tuhan kami, inilah dia kekasihmu Ibrahim yang ditimpa bala, katanya. Ini dirakamkan dalam Al-Quran. Dan engkau sendiri sudah maklum tentangnya. Sedangkan kau maha mengetahui, ya Allah, ini kekasihmu, hambamu, kekasihmu Ibrahim. Dia sedang ditimpa bala, sedang ditimpa musibah. Kan? Sedang kau maha mengetahui, wahai Allah. Begitu. Bicara pertuturan malaikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman. Allah pun berfirman kepada siapa? Kepada malaikat. Apa katanya? Pergilah kepadanya wahai Jibril. Wahai Jibril, engkau pergilah kepada dia. Siapa? Ibrahim. Jika dia meminta bantuan kepadamu, jika dia, ai Ibrahim, meminta bantuan kepadamu, maka engkau tolonglah dia, ai Ibrahim. Allah memberitahu malaikat. Pergilah, wahai Jibril. Jika dia minta tolong kepadamu, kau tolonglah. Nah, begitu maksudnya. Jika dia tidak minta tolong kepadamu, aku sendiri akan menolongnya. Mentelah, ai sementelah. Jarang orang pakai perkataan mentelah ini ya. Ini Melayu klasik ini. Sementelah, ai sementara. Sementelah, ai sementara lagi dia, ai Ibrahim, kekasihku, kata Allah SWT. Nah, jadi ayat pendeknya, dialog pendeknya, malaikat mengadu kepada Allah dalam keadaan cemas. Nah, Allah berkata kepada para malaikatnya, kau pergilah tolong dia. Jika dia minta pertolonganmu, kau tolonglah. Nah, jika dia tidak minta pertolonganmu, akulah yang akan menolongnya. Sementara Nabi Ibrahim itu adalah kekasihku. Mesej besar di sana ya. Walid bukan bercerita. Nanti kamu orang pandang, oh ini satu cerita. No, it's not a history. Ini bukan satu cerita. Ilmu yang ada di sana adalah Nabi Ibrahim itu kekasih Allah. Kenapa? Karena dia menyerah diri. Itu ilmunya. Faham tak? Dan Nabi Ibrahim itu dipandang oleh Allah, ditolong oleh Allah kerana dia bertawakal. Nah, dua hal besar yang ada dalam kisahnya Nabi Ibrahim AS ini. Ya. Satu, dia menyerah diri. Nomor dua, dia bertawakal. Tadi boleh sebut tawakal itu, menyerah diri itu metod dalam tawakal, betul kan? Boleh tunjuk sudah di sana. Jadi kita perlu ikut ini. Perjalanan ini perlu diambil. Ya, kita perlu mengambil pelajaran daripada kisah ini dan jadikan sebagai perjalanan kita. Dalam arti kata ini, kita perlu seperti mana baginda Nabi Allah Ibrahim AS. Oh, dia Nabi kita, siapa? Kau jangan cakap begitu. Ya kan? Soal dia Nabi ya, tetapi dia adalah manusia seperti kita juga. Kan? Faham tak? Okey. Lalu Jibril pun datang menemui Nabi Allah Ibrahim AS. Nah, ketika mendengar ketika berdialog dengan Allah, dan begitu kata Allah SWT, dirakamkan dalam Al-Quran ya, berkali-kali sebut.
Lalu Jibril pun datang menemui Nabi Allah Ibrahim. Datang turun Jibril menemui kekasih Allah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam keadaan sudah terlontar ke dalam bahang api itu. Sudah terlontar. Tapi belum jatuh ke dalam api ya. Di sana ada para pengkaji, peneliti mengatakan keluasan keluasan apa dipanggil? Kayu tempat bakar itu keluasan. Ini mau cerita, mau tunjuk-tunjuk baru nampak kan. Keluasan tempat bakar. Keluasannya 5 km kali 5 km. Tahu kan? Keluasan tempat bakar Nabi Ibrahim. Namrud mengerahkan rakyatnya. Ini bukan hukum ya, ini fakta andaian yang telah dibincangkan. Para ulama pengkaji ada membincangkan tentang ini. Nah, yang lain mengatakan mungkin-mungkin saja. Jadi kita mungkin-mungkin kan 5 km. 5 km ini adalah apa ya? Adalah paling rasional, paling munasabah pada sisi ulama-ulama yang mengkaji. Namrud memerintahkan rakyatnya membawa seorang sebatang kayu saja. Nah, tidak tahu saiznya kayu, tapi seorang bawa sebatang saja. Nah, mereka menghimpunkan. Kita andaikan jika rakyat Namrud itu ada 2 juta orang. Berarti 2 juta batang kayu diatur. Paham nggak? Nah, begitu maksudnya. Jadi keluasannya 5 km. 5 km sini Kuala Ketil lah. Adakah? Hah? Tak sampai. Tak sampai. 5 km. Nah, tak sampai Kuala Ketil lah. Sini ke Taman Cempaka sana atas bukit sana, itulah 5 km. Nah, keluasan. Nah, jadi tempat lontarnya ini daripada sini ke sini tempat lontarnya, pendapat juga mengatakan kurang lebih 5 km. Pendapat ya, ini pendapat. Nah, tempat melontarnya yang nama manjanik itu tadi. Di sini ada tali, nah digantungkan di situ, di sini tempatnya. Nah, mau dilontarkan, Nabi Allah Ibrahim masuk ke sini. Okey? Nah, Jibril alaihissalam datang menemui Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika Nabi Ibrahim sudah di sini. Seolah-olahnya sudah di sini. Kan? Dalam lontar itu, belum jatuh saja, sampai di sini sudah. Nah, Jibril datang. Nah, kau jangan tanya Walid, bah, itu fizik masa. Kau mau jawab macam mana? Berapa minit dari sini mau keterjun ke sini? Jibril datang mau sembang berapa minit? Mana aku tahu bah itu? Allah SWT yang Maha tahu. Nah, itulah orang panggil ku sebut kemarin ya. Ada fizik yang tercetus dari sana. Ya, fizik gelombang lah, fizik wave fizik, fizik kuantum lah. Ya, fizik pengetahuan lah, macam-macam. Jadi kalau rajin belajar bah sampai fizik kuantum. Ya. Dalam Malaysia ada seorang saja ahli fizik kuantum. Ya. Itu pun India dia. Melayu tidak ada. Melayu setakat engineer, setakat itu saja. Dia tidak boleh menjadi ahli fizik sampai ke situ. Ya. Boleh baca di mana? Di UM kah? Profesor apa namanya? Aramulai Paruli kah namanya? Mau sebut pun susah. Dia saja ahli fizik kuantum. Itu pun dia sorang-sorang dia mau buat apa? mau buat apa sebagai ahli fizik kuantum dia pun tidak tahu. Jadi kalau kau rajin fizik, kau belajar bah sampai fizik kuantum. Kau boleh menembusi dimensi itu kan. Bukan saja dimensi jin, nanti dimensi apa pun kau boleh tembus. Paham? Okey. Jadi ketika Nabi Ibrahim berada di awang-awangan begitu sebelum jatuh ke dalam tempat pembakaran yang dibina oleh Namrud dengan rakyat-rakyatnya, gitu kan? Nah, bukan pelik ya, jangan kamu orang anggap pelik ya. Unggun api sampai 5 km mana munasabah. Kau tahukah itu apa Borobudur? Borobudur di mana? Jawa. Borobudur.
tanpa buru-buru ni ya. Satu macam istana lama, macam kota lama, tahu tak, Borobudur. Nah, masih sampai sekarang tidak dapat diketahui siapa yang pembinanya kan, pakai tenaga apa membenanya, masih sampai sekarang. Tahu tak? Kalau di sana di Jawa dipanggil Borobudur. Di sini ada juga, di Kamboja ke Vietnam ke ada juga kan. Angkor Wat. Sampai-sampai mereka cuba mengaitkan dengan sejarah Borobudur itu terkait dengan Ratu Balqis. Angkor Wat itu terkait dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Nah, mereka cuba mengaitkan. Kerana apa? Kerana teknologinya bukan manusia. Teknologi membenanya tidak mungkin datang daripada seorang manusia. Datang daripada arkitek kau canggih macam mana pun. Tahu tak? Nah, kalau kamu orang fikir, Walid cakap ini betul ke, kau belajar pak sampai jumpa di situ. Walid ada saja dulu artikel. Walid suka sesuatu yang unik, tahu tak? Walid suka sesuatu yang unik. Yang pelik-pelik, yang orang tidak boleh fikir, yang itu Walid fikir. Itu cara Walid. Nah, akhirnya Walid cari-cari jumpa. Sebab itu sekarang Walid suka alien. Sesuatu yang pelik-pelik itu Walid suka. Aku cari pak, macam mana. Aku mau tahu itu. Nah, perangai itu turun kepada Haikal. Mana Haikal? Turun kepada dia. Nah, dia pun perangai dia macam itu. Dia mau tahu. Dia mau tahu macam mana dalam bateri itu ada current. Tu budak itu. Betul kan? Dia tanya mamanya, macam mana dalam bateri ini ada current? Macam mana? Dia tanya mamanya. Mamanya mau jawab apa? Mamanya bukan ahli fizik. Bukan ahli sains. Mamanya ahli dapur. Kau mau turun Walid punya kepala kah? Mau ku jambi bah? Betul? Nanti kau mau tahu, ini kau mau tahu, itu kau mau tahu. Bagus bah. Kan? Baru kau belajar. Ini yang kusuruh baca pun kau tidak mau baca. Kau memang tidak mau tahu, macam mana? Okey bah. Terus. Sewaktu beliau dimasukkan oleh kafir Namrud ke dalam manjanik untuk melontarnya ke dalam api, malaikat di langit bermohon kepada Allah SWT dengan berkata, wahai, nak terus tadi kan? Terus. Lalu Jibril pun datang menemui Nabi Allah Ibrahim AS dalam keadaan sudah terlontar ke dalam bahang api itu. Sudah terlontar. Cuma belum jatuh saja di sana. Kata Sayyidina Jibril AS kepadanya, kepada Nabi Allah Ibrahim AS, adakah kamu mempunyai apa-apa hajat? Nah, malaikat bertanya kepada Nabi Ibrahim begitu. Apakah kamu mempunyai apa-apa hajat? Beliau menjawab. Nabi Allah Ibrahim menjawab, aku tidak mempunyai apa-apa hajat kepadamu. Nah, sedang terbang itu, mau jatuh dalam api. Ya, datang malaikat, tanya, kau ada apa-apa hajat kah? Nah, katanya, aku tidak mempunyai apa-apa pun hajat kepadamu, wahai malaikat Jibril. Sementara Nabi Ibrahim AS kenal bahawa itu malaikat Jibril. Semua para rasul kenal ya. Semua para rasul mengenal malaikat. Dan dalil-dalil yang banyak bahawa malaikat datang menemui rasul-rasul ini. Sama ada mereka mendatangkan khabar atau mereka mendatangkan wahyu dan sebagainya. Betul kan? Nah, Nabi Ibrahim, semua nabi-nabi, semua rasul-rasul. Ya, jangan kau bilang Walid pun malaikat datang. Malaikat tidak datang kepada aku. Aku dosa banyak kau tahu kan? Nah, tidak mungkin. Nah, nabi-nabi, rasul-rasul memang didatangi oleh malaikat. Jadi ada pendapat yang mengatakan para malaikat itu boleh menemui siapapun daripada bangsa kita, manusia maupun jin, dia boleh temui. Hanya sahaja kita kenal atau tidak saja. Nah, itu adalah pendapat para ulama. Jadi malaikat boleh datang jumpa kau betul. Cuma kau tidak tahu dia malaikat. Faham kan? Dan hal ini tidak pelik bah. Pada Walid tidak pelik. Sewaktu Walid di sebuah negara nun di sana, kan, negara itu pernah berperang dengan komunis Rusia.
yang membunuh orang Islam ketika itu di sana. Nah, di sana Walid pernah melihat berbagai-bagai kepelikan. Kan? Jadi bila kita memikirkan kepelikan itu apa peliknya ini apa. Nah, mereka kebanyakan menjawab itulah para malaikat. Nah, di Walid belajar daripada situ, oh begitu rupanya. Ya? Nah, apalagi bila kita merujuk kepada fatwa-fatwa para ulama kita bahawa para malaikat boleh menemui siapa saja yang layak untuk dia temui. Faham tak? Dengan izin Allah SWT. Jadi dia boleh datang bertemu kau, Lina. Dia boleh datang dalam bentuk rupa manusia. Dia boleh datang dalam bentuk rupa fairy tale. Nah, dia boleh dalam bagai-bagai. Faham tak? Jelas ya? Atul. Jadi, dalilnya apa? Nah, kalau mau minta dalil seorang per seorang itu banyak kan? Nah, dalilnya hadis Jibril saja. Kita baca hadis Jibril kan? Sampai-sampai digelarkan hadis Jibril. Kenapa? Karena Jibril datang bertemu dengan Nabi. Ini berarti para sahabat semuanya melihat. Itu adalah malaikat. Betul? Dalam rupa manusia. Jelas ya? Terus. Jadi, datang Jibril kepada baginda Nabi Allah Ibrahim yang sedang melayang itu. Kata Sayyidina Jibril AS kepadanya, adakah anda mempunyai apa-apa hajat? Beliau menjawab, aku tidak mempunyai apa-apa hajat kepadamu, wahai malaikat Jibril. Hanya aku berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sahaja, Tuhanku. Nah, ayat ini dirakamkan di dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim mengatakan dia tidak berhajat kepada malaikat Jibril. Dia berhajat kepada Allah saja. Faham tak? Kalau kita bercakap ya, dalam konteks bahasa kita, majas kita, orang yang jika dia mau lemas di dalam air, dan nanti capai apa saja, betul kan? Faham Jul? Nah, apalagi kau mau tolong dia. Faham tak? Nah, dia capai apa? Faham? Nah, ternyata Nabi Allah Ibrahim, kalau dimajaskan kepada air, dia mau lemas dalam air sudah. Ini bukan air, ini api. Nah, dia tetap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Walaupun yang datang kepadanya itu malaikat Jibril. Jadi kita baca tentang malaikat Jibril, keutamaannya malaikat Jibril, kehebatannya malaikat Jibril. Masya Allah, sebelah sayapnya menutup separuh bumi. 12 sayapnya menenggelamkan bumi. Kan? Nah, baginda Nabi Allah Ibrahim mau jatuh dalam api sudah. Yang datang kepadanya malaikat. Baginda Nabi Allah Ibrahim sangat tahu bahawa malaikat ini mempunyai keupayaan apapun. Karena Allah mengizinkan kepadanya. Gitu kan? Tetap dia tidak bergantung dengan malaikat itu. Tetap dia tidak berhajat dengan malaikat itu. Dia tetap berhajat dengan Allah SWT. Berhajat istilahnya di sini. Pelajarannya adalah bergantung. Pelajarannya adalah bertawakal. Nah itu. Faham ini? Okey. Jadi katanya, hanya aku berhajat kepada Allah SWT. Perkataan berhajat itu, nah oleh sebut sudah tadi, langsung tidak langsung. Ya, pelajarannya berhajat. Di sini, nah itulah bergantung. Kebergantungan Nabi Allah Ibrahim terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun malaikat yang datang. Ya, baginda Nabi Allah Ibrahim tahu bahawa keupayaan malaikat itu. Nah, dia tetap bergantung dengan Allah, bukan dengan malaikat. Allah, Masya Allah. Terus. Kemudian, Sayyidina Jibril AS berkata kepadanya. Nah, apabila baginda Nabi Allah Ibrahim mengatakan dia tidak berhajat kepada malaikat Jibril, dia berhajat kepada Allah saja. Nah, kemudian Sayyidina Jibril AS berkata kepadanya, Anda meminta dengan Tuhan Anda. Ayat itu tidak betul. Anda meminta. Ayatnya adalah mintalah dengan Tuhanmu. Nah, ya. Dalam tafsir menyebut jika demikian mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat menyuruh Nabi Allah Ibrahim minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jawab Nabi Allah Ibrahim ketika malaikat mengatakan begitu kepada Nabi Allah Ibrahim. Nah, Nabi Allah Ibrahim pun menjawab, dia ay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tabit ya. Dia, ay Allah Subhanahu wa taala, terkaya daripada permintaanku. Terkaya. Nah, perkataan terkaya ini dasarnya adalah Al-Quran. Sebab itu, kalau kita belajar, nah walaupun ajar sudah kamu orang sebenarnya, tidak tahu bah. Ini lama ini. Ingat ke tidak ingat, aku pun tidak tahu. Kadang-kadang aku harap ingat, tapi tidak ingat. Ya, kita belajar mengenal Allah melalui sifat 20. Betul kan? Sifat 20 berarti ini topiknya, bukan topik, sifat 20. Nah, kita sebut begitu. Daripada 20 sifat itu pecah kepada 4 bahagian. Ini terkait tauhid. Daripada 4 bahagian itu akan terpecah menjadi 2 bahagian. Okey. Daripada 2 bahagian itu, nah akan sekurang-kurangnya 2 bahagian. Nah, 20 sifat pecah kepada 4, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, ya. Kemudian 4 itu berpecah kepada 2 bahagian. Satu dipanggil iftiqar. Iftiqar, bukan. Satu dipanggil istirna. Istirna, dan lagi satu dipanggil iftiqar. Nah. Betul kan? Nah, ini Al-Quran ya, Al-Quran menyebutnya ini. Iftiqar, istirna. Okey. Istirna ini dengan makna terkaya. Okey. Manakala iftiqar itu dengan makna terpapar. Terpapar, bukan miskin lagi, papar. Nah, yang terkaya itu Allah Subhanahu wa taala, yang terpapar itu adalah kita makhluk. Okey? Nah, daripada pemahaman daripada sifat 20 itu yang kita sebut sifat 20 itu nanti memahamkan kepada kita beza di antara kita sebagai makhluk, Allah Subhanahu wa taala sebagai khaliq. Nah, sampai di sini kita dapat beza sudah. Ya, Allah Subhanahu wa taala sebagai khaliq, nah dia istirna, dia terkaya. Manakala makhluk, kita makhluk iftiqar, terpapar. Apa maksud terpapar? Apa maksud terpapar ini? Ini kait usuluddin ya. Boleh cantumkan saja. Apa maksud terpapar? Nah, lemah itu bahagian saja daripada terpapar. Lemah adalah bahagian daripada terpapar. Terpapar itu adalah maksud induk. Lemah berada di dalamnya. Tahu tak? Apa, Mama? Puan Sri Siti Zubaidah. Nah, itu masih lagi menggambarkan lemah. Hakikatnya boleh dipakai, pencerahannya panjang, huraian tafsirnya panjang. Tapi secara pemaknaan, terpapar itu artinya kau tidak memiliki apapun. Nah, itulah terpapar. Ya. Ya, terpapar itu maknanya apa betul? Bukan tidak, bah. Kau bah tidak memiliki apapun. Nah, sama juga aku, bah. Sama saja kita. Tidak memiliki apapun. Ya. Nah, kau memiliki apa, Lina? Aku memiliki wajah yang cantik begitu. Ala-ala fairy tale begitu. Nah, itu Allah pinjamkan kepada kau, tahu tak? Mizi bilang, aku mempunyai wajah yang handsome. Handsome, Allah pinjamkan kepada kau, Mizi. Kau apapun tidak ada. Faham tak? Nah, itulah terpapar. Okey, Walid bukan mau membahas terpapar. Walid membahas perkataan terkaya ini kerana wujud, kerana muncul di sana, kan? Kita ada beberapa minit saja lagi. Malam ini ada pembentangan. Okey. Dia terkaya. Itu apa ya? Istilah yang disebut kepada Allah, dia terkaya. Terkaya dengan makna dialah memiliki segala-galanya. Itulah. Ya. Dia memiliki, dia pemilik segala-galanya. Itu disebut terkaya.
Okey, jadi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam menjawab apabila malaikat Jibril berkata, kau mintalah kepada Tuhanmu, wahai Ibrahim. Ini kau mau jatuh ke dalam api ini. Sedang malaikat pencemas. Ya, kerana dia makhluk, dia pencemas juga. Ni kau mau jatuh ke dalam api ini, kau mintalah pertolongan Allah SWT, kau mintalah kepada Tuhanmu, wahai Ibrahim. Maka jawab Nabi Allah Ibrahim, dia terkaya. Nah, ini terkait apa? Ini terkait Nabi Allah Ibrahim ini memang understanding betul. Memang dia faham betul tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Memang dia ma'rifah betul tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bukan setakat ma'rifah, ya. Semuanya terhimpun. Semua keadaan itu terhimpun, ma'rifahnya, musyahadahnya, mukasyafahnya, mahabbahnya terhimpun. Nah, sebab itu dia menyatakan sebagai manifestasi daripada himpunan kesempurnaan semua empat yang kita sebutkan tadi, dia menyatakan Allah itu terkaya daripada permintaanku. Dalam arti kata yang lain, Allah dia memiliki segalanya, aku tidak perlu minta apa. Kan? Ada pandangan mengatakan malu, Nabi Allah Ibrahim rasa malu mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa rasa malu? Ulama tafsir mengatakan Nabi Ibrahim merasakan yang diberikan oleh Allah SWT sudah diberikan pun belum sempurna syukurnya. Ini mau minta sesuatu yang baru. Betul-betul terjun atas kepala kita kan. Nah, jika itu maklumatnya, para ulama tafsir menafsirkan begitu. Kenapa Nabi Ibrahim tidak mau meminta? Sedangkan tabi'i manusia ketika berada dalam keadaan yang sesak begitu kan. Nah, dia minta, betul kan? Kan betul kan? Keadaan sesak sudah Nabi Ibrahim. Tetap dia. Nah, tadi kita sebut apa ya? Tawakalnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menyerah dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekarang muncul lagi pula maklumatnya, ilmunya, betapa Nabi Allah Ibrahim ini orang yang sempurna keempat-empat sampai kepada mahabbah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia penuh sedar diri, Allah terkaya daripada apapun. Kan? Betul. Malu dia. Itu boleh sebut ulama tafsir ini ada menafsirkan Nabi Ibrahim merasa malu untuk minta kepada Allah. Kenapa? Karena yang telah diberi sekian lama syukurnya belum sempurna, kau meminta sesuatu yang baru. Nah, kita mana ada malu kan? Tidak pernah. Allah kasih nikmat sampai sekarang umur 54 tahun sudah. Nah, syukurnya tidak sempurna. Walid pasti diri Walid, orang lain Walid tidak tahu. Diri Walid syukurnya tidak sempurna. Lepas itu masih minta lagi yang lain kepada Allah SWT. Faham tak? Okey. Dia terkaya daripada permintaanku, kata Nabi Allah Ibrahim. Kerana dia, ayat Allah SWT sudah mengetahui halku. Nah, jadi katanya, kata Nabi Allah Ibrahim, Allah maha tahu halku, keadaanku. Nah, aku tidak perlu minta. Masya Allah. Hebatnya. Nah, kemudian kesimpulan daripada Musa. Tegasnya katanya. Tegasnya. Nabi Allah Ibrahim tidak meminta pertolongan kepada yang lain selain Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu boleh sebutkan tadi. Itulah pelajaran besarnya. Itulah pelajaran besarnya. Faham tak? Nabi Allah Ibrahim tidak meminta pertolongan kepada yang lain. Sekalipun Nabi Ibrahim tahu bahawa malaikat Jibril itu mempunyai keupayaan yang besar. Tetapi Nabi Ibrahim tidak minta kepada malaikat. Faham tak? Dia tetap bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu ilmu ya yang kita perlu pelajari, perlu sedar. Kan? Jadi nanti timbul, oh kalau begitu kita sakit kita tidak perlu minta pertolongan doktor kan? Nah, kau jangan salah paham. Ini kita bercakap tentang kerohanian. Paham kan? Kita bercakap tentang spiritual. Kita bercakap tentang rasa dan perasaan. Paham? Nah, rasa dan perasaanmu itu perlu bergantung dengan Allah. Seperti mana rasa dan perasaan Nabi Ibrahim bergantung dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Paham kan? Nah, kemudiannya dalam hal fizikal, dalam hal jasmania. Nah, ikutlah tabiatnya. Paham tak? Kalau tabiat perlu minta nasihat doktor, kau minta nasihat doktor. Itu
Kalau tabiatnya perlu kepada makan, kau makan. Faham tak? Tetapi tetap rasa dan perasaanmu bergantung, bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas itu. Yang menjadi masalah kepada kita, spiritual kah, fizikal kah, rohaniah kah, jasmaniah kah, semua bergantung dengan makhluk. Nah, ini yang menjadi permasalahan kepada kita. Sehingga hilang yakin kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Sehingga hilang kebergantungan kita dengan Allah SWT. Nantinya kau sakit kepala saja, kau ingat Panadol. Sakit kepala, Panadol. Sakit kepala, Panadol. Sakit, doktor. Lapar, nasi yang kau ingat. Dan sebagainya. Kau tidak pernah ingat Allah SWT. Itu masalahnya. Jelas ya? Ini kerana, selanjutan. Ini kerana dia telah menyerahkan. Tegasnya, Nabi Allah Ibrahim tidak meminta pertolongan kepada yang lain selain daripada Allah. Kenapa? Ini kerana dia, Nabi Allah Ibrahim ya. Ini kerana dia, Nabi Allah Ibrahim. Dabit, nanti kamu orang keliru. Ini kerana dia, Nabi Allah Ibrahim, telah menyerahkan dirinya. Telah menyerahkan dirinya. Kepada hukum ketetapan. Jangan kau faham hukum itu sembahyang, puasa, mencuri, menyamun, zina, jangan faham itu. Hukum ketetapan. Sedangkan istilah ketetapan kita gunakan pada qada, qadar, takdir, betul? Nah, itu. Cantum saja. Faham betul? Ini kerana dia, Nabi Allah Ibrahim AS, telah menyerahkan dirinya kepada hukum, ketetapan. Nah, kan lagi di atas ketetapan itu, qada, qadar, takdir. Berarti orang yang tidak membantah qada, tidak membantah qadar, dan tidak membantah takdir. Nah, itulah baginda Nabi Allah Ibrahim AS. Masya Allah. Lantaran katanya, lantaran dia berasa cukup. Ya. Lantaran dia berasa, rasa. Kita bercakap sudah tentang rasa. Nah, itu spesifik kerohanian. Khusus kerohanian ini. Lantaran dia, Nabi Allah Ibrahim, berasa. Nah, jangan pakai berasa, rasa saja. Ya kan? Karena Nabi Allah Ibrahim merasa cukup dan memadai. Nah, Nabi Allah Ibrahim itu rasa cukup. Rasa berarti rasa dan perasaannya. Nabi Allah Ibrahim ya cukup dan memadai dengan tadbir Allah Ta'ala untuknya. Tadbir dengan makna urus. Urusan, mengurus. Lantaran dia, Nabi Allah Ibrahim, rasa, nah terserah kita mau pakai perkataan berasa kah, apa kah. Dia poinnya satu saja, tentang rasa dan perasaan kita. Ya, itu adalah hakikatnya rohaniah kita. Okey? Nah, jadi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam rohaniahnya, gitu kan, yang disifatkan kepada rasa. Nah, dia rasa cukup saja dengan Allah, memadai dengan Allah SWT, ya kan? Cukup dan memadai dengan tadbir. Tadbir artinya urusan Allah Subhanahu Wa Taala untuknya. Nah, Masya Allah. Kalau kita tidak boleh 100% pun, kita boleh 50% pun okey kan? 10% kah? Nah, sebab itu dalam Al-Quran Allah mengajar kita konsep yang sedang kita sebutkan ya, konsep bergantung dengan Allah SWT, konsep tawakal dengan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Astaghfirullah. Nah, itu kita kan, itu dalam zikir kita. Hasbunallah, memadailah, cukuplah Allah bagi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah bagi. Ni'mal maula, dialah yang menyempurnakan, menyelesaikan apapun.
Wa ni'man nasir, dialah yang memberi pertolongan. Kan? Tahu siapa yang boleh menyelesaikan masalah kita? Siapa yang boleh menyelesaikan apa yang kita hadapi? Semuanya Allah SWT kan? Nah, dia terkaya dengan makna kepemilikan hal apapun. Nah, itu. Terus malahan dia ay Allah Subhanahu wa taala. Malahan dia, nah dia di sana ay Allah Subhanahu wa taala terkaya daripada tadbir dirinya sendiri. Terkaya daripada tadbir dirinya sendiri. Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala itu tahu apa yang diperlukan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dalam arti kata yang lain, Nabi Ibrahim alaihissalam dengan penuh sedar Allah tahu apa yang dia perlukan. Nah, begitu. Nah, itu ada ayatnya. Karena beliau sedar, beliau ay Nabi Allah Ibrahim. Ya. Karena beliau ay Nabi Allah Ibrahim sedar, tahu dia, sedar dia, ya. Betapa sayangnya. Nah, istilah yang disebut di sini sayang. Boleh saja kau sebut sayang, kasih, kan? Suka, sayang, kasih, cinta. Ini boleh saja kau sebut. Betapa sayangnya Allah SWT kepadanya. Nabi Allah Ibrahim sedar. Allah kasih kepadanya. Nabi Allah Ibrahim sedar. Allah sayang kepadanya. Nabi Allah Ibrahim sedar. Allah cinta kepadanya. Bagaimana Nabi Allah Ibrahim boleh sedar Allah kasih sayang kepada cintanya? Cinta kepadanya. Nah, Allah menyebut sendiri di dalam Al-Quran. Allah kasih kepada orang yang bertawakal kepadanya. Betul kan? Allah kasih kepada orang yang bergantung dengannya. Allah kasih kepada orang yang berhubungan dengannya. Betul. Dalilnya apa? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Di sana disebut takwa, betul kan? Nah, sedang takwa itu tawakal ada di dalamnya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah memberinya jalan keluar apapun masalah. Nah, kita bercakap masalah. Nabi Ibrahim berdepan dengan masalah yang begitu besar. Terbang sudah mau masuk ke dalam api. Nah, bagaimana dia bertakwa kepada Allah. Nah, kita bincang tentang tawakal saja. Benar kan? Allah, Masya Allah. Oleh sebab itulah Allah memujinya. Nah, kerana apa? Kerana tawakalnya Nabi Ibrahim, kerana menyerah dirinya Nabi Ibrahim alaihissalam, ya. Kerana apa lagi kita sebut tadi? Kerana tidak berhajat kepada makhluk sekalipun malaikat, berhajat hanya kepada Allah, bergantung hanya kepada Allah SWT. Nah, kerana itu Allah Subhanahu wa taala memujinya. Allah memuji Nabi Allah Ibrahim. Sebagaimana firman-Nya, hal ini dirakamkan dalam firman Allah SWT. Wa Ibrahim alladhi waffa. Ya. Dan Ibrahim itu orang yang menyempurnakan janji. Waffa diterjemahkan dengan perkataan janji. Ya. Tapi ini terjemah lafzi. Adapun terjemahan maudhu'i, tafsir ya. Adapun tafsir. Dan Ibrahim itu adalah orang yang menyempurnakan hubungannya dengan kami. Ini kan waffa. Waffa itu diterjemahkan juga dengan makna hubungan yang bagus, hubungan yang baik. Sungguh, Nabi Ibrahim menyempurnakan hubungannya yang baik. Betul. Dengan Allah SWT. Dan bentuk hubungan baik itu ya, ditunjukkan dalam tawakal, makna tunggal kan? Nah, tawakal, makna tunggal adalah hubungan. Betul. Allah, Masya Allah. Jadi kita sepatutnya begitu juga, Pak. Okey, teruskan sikit lagi. Ada ulama mengatakan Sayyidina Ibrahim mengasingkan makanannya. Nah, bagaimana sifat Nabi Ibrahim ini sebenarnya yang menyebabkan Allah kasih kepadanya? Jadi, ada ulama mengatakan Sayyidina Ibrahim mengasingkan makanannya untuk orang yang datang menemuinya. Itu di antara sifatnya. Dan sentiasa mau menjamu orang makan.
Itu sifatnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Sentiasa dia mau menjamu orang makan. Sampai-sampai dalam kisah diceritakan bahawa dia terlupa makan kerana menyimpan makan untuk orang. Nah itulah baginda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Itu ada sejarahnya. Dalam Qisasul Anbiya itu ada. Qisasul Quran. Dalam kitab kita, apa nama kitabnya itu? Al-Mustafad. Ya. Fi Qasasil Quran. Al-Mustafad kita ada di atas meja. Nah, Walid bukan baca banyak-banyak, Walid tengok. Masuk kepala sudah. Nah, Walid baca macam itu. Tanya mamamu, mana pernah Walid konsentrate? Ku ambil kitab sambil ku duduk tunggu. Mau kopi? 1, 2, 3. Sudah, ku letak. Tanya mamamu. Ini cara aku membaca. Nah, masuk kepala dia. Faham tak? Nah, kamu orang kena belajar sampai begitu. Ha? Atul? Bukan kau. Botak kepala kau. Okey. Terus. Pertama ya, itu pertama sifatnya. Atau dikatakan sifatnya Nabi Allah Ibrahim menjadikan dia mulia. Sifat jasmaniahnya menyebabkan Allah memuliakan dia. Nah, yang kedua menyerahkan anaknya Ismail untuk disembelih. Itu yang kedua. Ya. Maksudnya ketika datangnya firman Allah dalam surah Saf ya. Dalam surah Saf Allah menyebut tentang ketika Nabi Ismail alaihissalam memberitahu ayahnya bahwa dia bermimpi. Bukan, Nabi Ibrahim memberitahu anaknya Ismail bahwa dia bermimpi begini. Nah, kerana dia Nabi, datang kepadanya wahyu. Kerana anaknya juga Nabi, Ismail, datang kepadanya wahyu, bahwa itu adalah perintah Allah SWT. Nah, Nabi Ismail mengatakan, silakan wahai ayah, lakukanlah. Faf'al bima tu'mar. Laksanakanlah apa yang diperintahkan. Satajiduni insyaAllah minas sabirin. Nescaya kau akan dapati aku, wahai ayah, orang yang sabar. Bahasa mudah, Nabi Ismail menyerahkan saja. Berarti Ismail adalah orang yang menyerah diri, Nabi Allah Ibrahim adalah orang yang menyerahkan diri. Bukan Allah Subhanahu wa taala mau menyuruh Nabi Ibrahim menyembelih anaknya, bukan. Tapi Allah Subhanahu wa taala mau melihat bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam menyerah diri. Faham tak? Nah itu. Nah, sampai-sampai Allah menggantikannya ketika pasti Nabi Ibrahim menyerah diri. Allah minta begitu, aku berikan. Allah menggantikan dengan kibas. Kan? Pisau yang begitu tajam tidak mampu melukakan leher anaknya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Walaupun ada orientalis mengatakan Islam ini merapu, nabinya merapu, sembelih anak ini merapu. Nah, itu orientalis ya. Tetapi isunya di sana adalah Allah melihat, menimbang sejauh mana Nabi Ibrahim alaihissalam menyerah diri. Nah itu. Dan sungguh Nabi Ibrahim alaihissalam menyerah diri. Ketika Allah memintanya, anaknya pun dia bagi. Ya kan? Faham betul? Nah, nanti kamu orang kaya, jangan anak, Allah minta supaya kita bersedekah saja. Okey? Infak saja. Anda tahu, Jul pulang-pulang dia jadi toki minyak. Nyonyong. Okey. Terus, yang kedua itu. Dan yang ketiga, dan menyerahkan badannya kepada api. Nah, yang ketiga, dia menyerahkan badannya kepada api. Masya Allah. Nah, itu apa ya? Yang kita cuba lihat di sana adalah konsep menyerah diri Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu yang perlu kita jadikan pelajaran kita. Ya, bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam menyerah diri. Jadi kita belajar dari sana. Betapa sempurna kita menyerah diri kepada Allah, Allah akan menyintai kita. Ya. Nah, ketika Allah menyintai kita, Allah akan memerintahkan makhluk, apapun makhluk untuk berkhidmat kepada kita, termasuk Nabi Allah Ibrahim ini. Nah, ini buktinya. Terus, ketika Allah menyintai Nabi Allah Ibrahim, ketika Sayyidina Ibrahim enggan meminta bantuan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam,
Ya, ditanda Allah menyintai Nabi Ibrahim. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim adalah orang yang bagus, paling bagus menyerah dirinya kepada Allah SWT. Nah, ketika Nabi Ibrahim enggan minta bantuan kepada Sayyidina Jibril, lalu Allah SWT berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 69. Nah, baca Pak. Surah Anbiya ayat 69. Apa firmannya? Qulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kasihnya Allah kepada Nabi Allah Ibrahim. Kenapa? Karena menyerah dirinya Nabi Ibrahim itu dengan benar dan ikhlas kepada Allah SWT. Maka Allah mewahyukan kepada api, hai api, menjadi sejuklah dan selamatlah atas Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Surah Anbiya ayat 69. Nah, api itu siapa? Api itu makhluk. Betul kan? Allah perintahkan makhluknya supaya berkhidmat kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jelaskah? Sama saja, siapapun yang menyempurnakan tawakal atau menyerah diri kepada Allah SWT, Allah akan perintahkan makhluk itu berkhidmat kepadanya. Faham tak? Nah, kalau kau tidak jelas ini, kau baca Futhul Ghaib. Syarahan yang ke 20 ke atas, 21, 22, 23. Futhul Ghaib, nah Syekh Abdul Qadir Jaini sebut tentang itu. Betul kan? Nah, jadi cukup sekat itu, kemudian kata musannif, wallahu alam. Maka api itu pun padam. Nah, bila Allah mewahyukan kepada api itu pun padam. Nah, khidmat dia kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ya, Allah a'lamu bissawab. Allah a'lamu bissawabi au kama qala. Okey. Sekarang kita sesi pembentangannya. Walid pun terlajak. Nombor 1 siapa? Liza. Okey, dengar baik-baik soalannya.